Deuteronomi bung 21. A thattu theihlouh tualthahna toh kisai. Toupa na Pathian un luah dia a honpiak gam sunga thahsa mi ana om a, a that mi theihlouh ahihleh, na upate uh leh na vaihawmtute uh a hongpai ding ua, a thahna kim khua apan a teh ding ua, huan hichi ahi dinga, a luang apan khonai pen khua a upaten bawng hon laka bawngla zat nailou, hakkol po nailou a kai ding uhi. Huai khua upaten bawngla tui luanna lei leh lou leh bangmah chin louhna phaizang ah a kaisuk ding ua, phaizang ah a ngawng a tan ding uh. Levi tapa siamputen a hon zuan ding ua, amau Toupa na Pathian un a nasem mi leh Toupa mina vualzawl mi dia a seh uh lah ahi ngal ua, thubuai leh kivuak thu a gen bangbang uh ahi ding ahi. Luang naih pen khua upa tengteng in phaizanga bawngla ngawng a tan tung uah a khut uh a sil ding uhi. Ka khut un hiai sisan a suah kei a, ka mit un leng a mu sam kei. Toupa aw, na tatkhiak na mi Israelte lakah poi khoihlou sisan suahna moh hon khusak ken, chiin a pang ding uhi. Huchiin sisan thu ah ngaihdam ahi ding uhi. Huchiin Toupa mitmuh a thil hoih hihin, poi khoihlou sisan suahna na lak ua kipan na koihmang ding uhi. Galmat numei toh kisai. Na melmate uh dou dia na kipatkhiak ua, Toupa na Pathian un na khut ua a honpiak a, sal na pi ua, sal laka numei mel hoihtak, na mi deihlam zi dia, na mi deihlam tak na muh leh, na inn ah na pi dia, a lu a met dia, a khutchin a tan ding hi. A sal puannak a suahkhe dia, na inn ah a om dia, kha khat sung a nu leh a pa a sun dia, huai khitin na kithuahpih dia, a pasal na hi dia, amah na zi ahi ding hi. Amah a kipahna na neih kei leh a utna peuh a pai dia, a utna peuh a pai na phal ding ahi. Sum leh pai in na zuak ding ahi kei, sum sinna in na zang ding leng ahi kei. Amah na daisak ta ngal a. Tapa khatna goutan toh kisai. Min zi nih nei henla, khat pen deih in khat pen hot taleh, a deihnu leh a huatnu in ta suansak tuak taleh, a upa pen a huatnu tapa hi taleh, a gou neih a tapate a khopsak hun chiangin, a deih pen tapa, a tapa upa huat pen ta sanga deihsakna a piak tuam ding ahi kei. A huat pen ta, a ta upa pen a neih tengteng apan tan nih huai adia a bawl ding ahi. A hatna bul ahi a, tachil hihna ama a tuam ahi. Thumanglou tapa toh kisai. Min tapa phengphi tak, helhat tak nei henla, a nu leh a pa thumanglou in a sawina uh limsak ta kei leh, a nu leh a pan a kai ding ua, a kho upate uh kiangah, a kho kulh kongpi bul ah a pi ding uhi. A kho upate uh kiangah, hiai ka tapa uh phengphi tak leh helhat tak ahi a, ka thu uh leng a mang nuam kei a, kizat beihat leh khamhat mi ahi, a chi ding uhi. Huchiin khua a mi tengteng in suangin a denglum ding uhi. Huchibangin na lak ua kipan thil hoihlou na hihmang ding uh ahi. Israel mi tengteng in a za ding ua, a lau ding uhi. Dan tuamtuam. Min sihna khop khelhna ahi a, thah a om a, sing dawn a na khai uleh a luang sing ah zankhua in a om ding ahi kei. Huai ni mahmah in na vui ding uhi. Sing a khai peuhmah lah Pathian hamsia thuak ahi ngal a. Toupa na Pathian un luah dinga a honpiak na gam uh na hih nitlouhna ding un.